Azul fell-awen, anida ma tellam, ma d nekkini aql-i deg yiwet n temnaḍt di temnaḍin n tmurt n Leqbayel i d-yezgan rrif n lebḥer, ar s ibeḥriyen deg Iflisen. Aql-i zdat n yiwen useklu umi qqaren s teqbaylit ibiqes. Aseklu-agi d aseklu n Tefriqt Ugafa, neɣ n tẓegwa n tmurt Ugafa. Donc, ma nenna-d s trumit, c'est une essence forestière de l'Afrique du Nord, des arbres forestiers de l'Afrique du Nord. Donc, c'est une essence forestière. Wagi d aseklu i d-ittaken azzaren umi qqaren kif kif tibiqas. Azzaren-agi-ines tteffɣen-d d izegzawen, ttuɣalen d iwraɣen. Akka cwiya n wussan kan akka ar zdat ad uɣalen d iberkanen. Ttmaččan, tetten-ten lɛibad, tetten-ten iɣersiwen, tetten-ten ifrax. Sdaxel ččuren d sskeṛ, win umi qqaren s trumit le tanin. D timedwarin. Zik asmi nella d imeẓyanen, nettali ɣef ttjur akka nettekkes-iten-id. Ccɣel des amuse-gueule, nettekkes-iten-id, ntess-iten. Sufella-agi yeččur d ṭṭanin. Zdaxel yesɛa iɣes d ameqqran. Iteddu, ifrax amek i teẓẓun dans l'écosystème. Par exemple, ad d-fkeɣ kan yiwen lemtel, ijeḥmam tetten wagi, tetten izerren-agi, seblaɛen-t d aseblaɛ. D aseblaɛ akka, akka teṭṭef deg uqamum-is ad t-iseblaɛ, ma d aberkan. Mbeɛd, à un certain moment, di sskeṛ-nni akk ad ikkes di ṣṣura-s d lkeḥwaǧ, ad d-iqqim yiɣes-nni, ad d-iffeɣ quelque part, ad d-iḍegger, ma yeffeɣ, ad d-iɣli deg walbaɛḍ imukan yesɛan akrarḍ akka, akrarḍ, ad iqqim dinna di ccetwa, ma ad d-iwet ugeffur, ad d-imɣi. Ad yuɣal ad d-imɣi, ad d-yefk aseklu am wagi. Donc, quelque part, d ifrax i t-iteẓẓun. Ifrax di l'écosystème, c'est des semeurs. Un exemple, uzemmur, neɣ uḥeccad, neɣ aẓebbuǧ, d amergu akked uẓerẓur i t-yeẓẓan s waṭas deg yillel, deg wakal yenḍen ilel agrakal. Donc, isem-is, d-ɛawdeɣ, d amergu akked uẓerẓur i yeẓẓan azemmur i yellan deg wakal i yenḍen ilel agrakal, c'est-à-dire c'est la grive et les étourneaux qui ont particulièrement parsemé depuis la nuit des temps les oliveraies, l'oléastre, puisque c'est l'olivier sauvage, qui est une essence particulièrement méditerranéenne, donc sur les abords de la Méditerranée, que ce soit l'Europe du Sud ou l'Afrique du Nord. Voilà, tagi tura ad nuɣal alma d ibiqes-agi, asɣar-is d asɣar yelhan, c'est du bois rouge, même si ur t-nessexdam ara s waṭas, du fait que aseklu-agi ur yelli ara s ṭṭaqa di tmurt-nneɣ, ṣafi nettḥadar-it. Yella, ayen ad teddiḍ ad tafeḍ. Donc, di tẓegwa-nneɣ akk yella. Ama di teẓgi akka d la forêt, ama ma di teẓgi dayen bɣiɣ ad d-iniɣ le maquis, ama di leɣwabi timeqqranin. Ama di leɣwabi timeqqranin, ttaf-it c'est des sujets. Ur ttafeḍ ara, yeɛni, yeqwa s ṭṭaqa deg umkan. Bac ad teẓẓuḍ, bac ad yeẓẓu umdan yesɛa lmaḍi, ma ad d-ikkes kan akka yiwen uɛeqqa-ines, yiwet tḥebbuyt, ma i tebba d taberkant, ad tt-yerr kan dans un sachet avec du terreau, weḥd-s ad d-temɣi. Neɣ s la bouture. La bouture, di lweqt mi ara yesteɛfa, décembre, janvier, ad imɣi weḥd-s. Yesɛa lmaḍi i Ṛebbi. Voilà. Ibiqes s trumit, isem-is le micocoulier. Micocoulier. Ma d tiḥebbuyin-agi-ines, neɣ azzaren-agi-ines, isem-isent les micocoules. Micocoules. Voilà, Mikukul d Mikukuliyen. Dagi nessen ɣef Ibiqes. Sinon, nekkni neẓẓa-tt dagi, ttejra n ccbaḥa. Il est aussi ornemental. Tettak-d tili deg unebdu, mais di ccetwa, yettruḥu-yas lwerq, ma testeɛfu, ma texdem l'hibernation. À partir de novembre, yettɣelli-yas lwerq, tettarra-t-id à partir du mois de mars. Voilà. Des petites connaissances sur une essence forestière de Kabylie. J'espère qu'on participe un petit peu à l'épanouissement de la flore dans notre contrée, du moins, ayen nessen. Qqimet di lehna d lxir. Azul fell-awen si tmurt ibeḥriyen, si tegzirt rrif lebḥer.